Bon dia pueblo di Dios, awor nos tin mitar di seis ora di mainta, nos ta akinan pa realisa e di tres oracion. For di e prome oracion 12 ora di anochi nos ta papiando e Dios ta papia, si Dios ta pa nos Ken ta kontra nos? I nos a papia ku tur e almanan ta di Deus. Ato ora nos ta pasando un momento difísil di lucha, e diabel e sa ku e preshon ku e ta hasi por desanimá nos òf por duna nos mas kombustibel pa nos sigui den orashon. P'esei nos mester di Spiritu Santu. Pasobra sin e Spiritu Santu bo no por alkansá loke bo ke. Pasobra e Spiritu Santu e ta bai duna bo e forsa i e garantia ku Dios ta ku bo. Nos no ta mira Dios, nos no ta mishi ku Dios, pero kual ta e garantia ku Dios ta ku nos? E Spiritu Santu. E Spiritu Santu ta duna nos e garantia ku Dios ta ku nos. Ripará loke Beibel ta bisa kinan. Romanonan kapítulo ocho, e versíkulo dieseis. E Spiritu mes, e Spiritu mes ta duna testimonio huntu ku nos spiritu ku nos ta yu di Dios. Anto e Spiritu mes, ku ta Spiritu Santu, ta duna testimonio ku nos spiritu, spiritu di nos, ku nos ta Yu di Dios. Anto akinan nos por wak ku Spiritu Santu ta duna testimonio ku nos spiritu. Anto Spiritu di Dios ta komuniká ku spiritu di nos i e ta bisa asina, Bo ta di Dios. Abo ta di Dios. Ainda ku e diabel ta papia den bo orea, den bo mente, ku bo no ta di Dios. Pasobra e diabel ta purba di konfundí bo. E diabel ta bisa asina, Karamba, si bo ta di Dios, dikon bo ta pasando e lucha ei? Si bo ta di Dios, dikon bo ta malu? Si bo ta di Dios, dikon bo ta pasando e situashon ei? Pero mesora e Spiritu Santu ta komuniká, duna testimonio ku nos spiritu ku nos ta yu di Dios. Amén? Asina nos ta finalisá nos mardugá di orashon. Abo ta di Dios, i si abo ta di Dios i ami ta di Dios, nos lo triunfá sigur. Amén. O Dios i Tata, den nomber di nos Cristo Jesus, duna e konfirmashon ei. Duna, mi Señor, testimonio awor aki ku nos spiritu, ku e spiritu di e persona ei, ku nos, ku e persona ei, nos ta yu di Dios. Ainda ku e diabel, mi Tata, ta purba tur dia ku e problemanan, ku e difikultadnan, mi Señor, e diabel ke konfundí e kabesa di hopi hende, bisando, Si bo ta yu di Dios, dikon bo ta pasa e problema ei? Si bo ta yu di Dios, dikon bo ta malu? Si bo ta yu di Dios, dikon e situashon ta bira pió? No, mi Señor, nos ta di Dios, p'esei e diabel ta ponendo e problema. Nos ta di Dios, p'esei e diabel a lanta kontra nos. Pero nos tin e garantia ku nos ta yu di Dios. P'esei, mi Tata, nos ta hisa nos mana na laira pa jama bo danki, mi Señor. Danki pa e victoria, mi Señor. Mi Tata, tur e plana di diabel contra bo iglesia basha bao. Tur e proyectonan contra bo pueblo basha bao. Spirito di enfermedade bai. Spirito di miseria bai. Spirito di angustia, di medo bai. Sali awor. For di nos caminda, sali awor for di e caminda di cada hende, di cada persona, di cada meneer, di cada señora, di cada hoben, sali awor den e nomber di Cristo Jesus, mi Dios, duna forsa na bo pueblo, bendiciona, mi Señor, cada persona di bo pueblo, mi Señor, esnan cu ta luchando, esnan cu ta persevera, esnan, mi Tata, cu ke bo, nan ke brasa bo, Señor, nan ta cansa di e bida aki, nan ta cansa di biba asina, cu tristeza, angustia, depresion, Bo ta e úniko i berdadero Dios ku ta duna mi, Señor, forsa, garantia di vitória. Asina mi ta entregá nos di tres orashon i na bo kas, mi Dios, e kasa di orashon, bo iglesia, for di altar nos ta determiná, ora bo pueblo pone planta di pia, Señor, na bo kasa djadumingu. Hasi bo obra, Spiritu Santu, hasi bo obra, Spiritu Santu, e obra ku bo ke hasi, finalisá e obra ku bo a kuminsá kaba den e bida di bo pueblo. Mi ta bendishoná e Iglesia Universal aki na Boneiru i rònt mundu, i e pueblo tambe. Kada famia, kada mener, kada señora, kada persona. Mi Tata ku ta di Iglesia Universal, ku e bendishon di Dios por ta riba nan tur. Den e nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu, asepta nos di tres orashon. Amen. Danki Hesus. Amen. Amen. Awor ku Dios a skucha nos, hisa bo kara na laira. i duna gloria na Dios. E Spiritu Santu ta duna bo e garantia ku abo ta yu di Dios. Bisa einan, Ami ta yu di Dios. Si bo ta yu di Dios, alegrá bo kurason den e nomber di Kristu Hesus. Djadumingu, e lugá aki ta bira e senakel di Spiritu Santu, e lugá na unda Spiritu Santu ta bai kubri bo. Amén. Awe djasabra, kuat'ora di atardi reunion di hende muhé pa bo kresé i bira un muhé di Dios. Amén. Un bon djasabra, un bon wikènt. Djadumingu nos ta akinan buskando Spiritu Santu i dunando gloria na e Spiritu di Dios. Bon dia, Dios bendiciona bo.